Thuthang ṭha a rak ngaitu zumtu u le nau, dam le cak tein nan um theinak ding ruahsan in Pathian hnenah thla ka lo camsak ringring a si. Tuiṭum ih ka sim dingmi thulu cu nan zum vekin cang seh timi a si ding. Ca Thianghlim run siar ta hrih uh si. Matthai bung 9 cang 27 ihsin 31 tiang. Jesuh cu cuih hmun ihsin a suak ih a feh rero lai ah mitcaw pahnih in an dawi ih, "Maw David Fapa, in zaangfah hram aw," tiah an au. Jesuh cu inn sungah a lut ih mitcaw pahnih cu a hnenah an ra ih Jesuh cun, "Ka lo damter thei ding tiin nan zum maw?" tiah a sut. "A si, Bawipa, kan zum," tiah an ti. Cutikah Jesuh in an mit a tham ih, "Nan zumnak vekin cang seh," a ti ih khua an hmu thei sal. Jesuh cun an hnenah, "Hi thu hi zohman nan sim lo pei," tiah fek zetin a tiam. Asinain an feh ih Jesuh ih thuhla cu cuih kiangkap khuazakip ah an than. Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Leitlun mi pawl ih kan ruangpi sungah ṭhen tampi ih ṭhen a simi sungah kan mit hi kan ruang pumpi hrangah tleunak petu a si ih kan taksa denkhawn awknak lak ihsin in humtu khal a si ih lamhruaitu khal a si. Kan taksa himdam te ih a um theinak ding hrangah kan mit hi a ṭul hleicemi a si. Tuihni ih kan siarmi Baibal sungah mitcaw pahnih ih thu kan rak thei. Hi mitcaw pahnih te hi an lei taksa lam ah an mit a caw nain thlarau lam ahcun an mit a vang a si ti hi a lang. Ziangruangah tile Jesuh kha Pathian Fapa a si, Messiah a si ti an zum ih, ziang hmuahhmuah tuah theitu a si ti khal an zum. Profet Isaiah in, "Mitcaw pawl in khua an hmu thei ding, hnaset pawl an hna a vang ding, ke awlmi pawl an khir an lam ding, a ṭong thei lomi pawl lungawi in an au ding," ti ih a rak simmi kha hi pa rori hi a si ti an zum. Cuih an zumnak parah Jesuh a lung a kim zet ih amah Jesuh khal in hitin fiang zetin thu a sut hai. Mitcaw pahnih te in, "Maw David Fapa, in zaangfah hram aw," ti ih an au tikah Jesuh in, "Ka lo damter thei ding tiin nan zum maw?" tiin a sut hai tikah annih in, "A si, Bawipa, kan zum," an ti. Cutikah Jesuh in an mit cu a tham ih, "Nan zum vekin cang seh," a ti ih an mit cu khua an hmu thei sal. Hi mitcaw pahnih te ih khua an hmuh thei salnak cu an zumnak ruangah a si ih an dilmi khal a dik ih a thianghlim. Ziangtluk in an zumnak a tum ti a si le Jesuh kha Judah mi hotu pa ih inn ihsin a suak tikah a suah le veten mitcaw pahnih cun Jesuh cu a dungin an dawi. Mitcaw pahnih te in Jesuh a dungin an dawi timi hin ruah ding mi a ti tam ngaingai. Hi thu rori hin ziangtluk in Jesuh ah rinnak le ruahsannak an nei timi hi a langter. Jesuh ah zumnak le ruahsannak tumpi an neih vekin an zum vek cekci in Jesuh in, "Nan zum vekin cang seh," a ti tikah a cang ngaingai. Cuihsin Jesuh hnenih an thlacamnak, an dilnak hi a thiangfai. Ziangruangah tile an duhmi an dil lo ih an ṭul bikmi sawn an dil. Leitlun ih mitcaw tampi in zinkap ah maw to in paisa an dil. Asinain hi mitcaw pahnih te cun paisa le ei le in lam dil loin an mitkhua an hmuh thei salnak ding an dil. Leitlun ah kan pumsa damnak ding hrangah siseh, kan thlarau damnak ding hrangah siseh, pakhatnak ih a ṭul bikmi cu zumnak hi a si. Mitcawte pahnih vekin zumnak thawn Jesuh a dawi rerotu le a thlun rerotu kan si ahcun kan ṭulmi cu kan ngah tengteng ding ti hi a fiangmi a si. Cuihsin kannih khal mitcaw pahnih vekin leitlun ah hmuhmi le duhmi tamzet um hmansehla, kan duhmi hnakin kan ṭulmi sawn dil hna thiam uhsi. Zumnak thawn thlacamnak in a diltu hmuahhmuah cu nan ngah tengteng ding ti tla Jesuh amah rori in in kam ciami a si. Luk bung 11 cang 9 ihsin 13 ah, "Dil uh, nan ngah ding, hawl uh, nan tong ding, king uh, sangka onsak nan si ding. A diltu hmuahhmuah in an ngah ding," a ti. Cu lawng hman si hrih loin fiang zet ih kan theih betmi cu, nan fale pawl in ngasa lo dil sehla rul a petu nan um pei maw? Arti lo dil sehla varngen meipir a petu nan um pei maw? Nannih mi ṭha lo hman in nan fale hnenah thil ṭha pek nan thiam ahcun, vancung ih nan Pa cun ziangtlukin so a diltu cu a pek sinsin ding, tiin fiang zetin in sim. Curuangah zumnak thawn thinlung takin a diltu hrangah cun pek tengteng an si ding, an dilmi cu an ngah tengteng ding a si tinak a si. Cuihsin mitcawte pahnih in an dilmi an ngah ih an mit a vang ih khua an hmu sal thei tikah lungawinak thawn an khat. Jesuh in cuih thu cu zohman sim lo dingin thu a rak tiam hai. Ziangruangah Jesuh in an damnak thu le an lungawinak thu hi midang hnenah sim sin a siang lo si pei kan ti asile, amai hnaṭuannak dawnkhamtu le buaitertu asilole hnaihnoktu tla a suakter thei. Cuihsin an thinlung zoh le theih a duh ruangah tla a si thei. Asinain Jesuh in, "Zohman sim hlah uh," a timi kha an lungawi tukah cuih mitcawte pahnih cun mi an rak sim vivo tikah Jesuh ih thu le hla cu khuazakip ah a thang thluh. Kan Pathian in thluasuah in pek ih amai hnen ihsin kan donmi laksawng a phunphun pawl hi Pathian zumtu pawl cun lungawi thu sim lo le rel loin an um thei lo. Pathian an thangṭhat, asinain Pathian hnen ihsin kan donmi a si ti a thei lotu pawl cun lungawi thusim thiam a har. Pathian hnenih kan lungawi thu kan simmi hin Pathian hmin thangter sinsintu Thuthang ṭha a si. Thuthang ṭha a simtu le a ngaitu kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.